anto okonyara ozine boyfriend ne girlfriend abana habe university osi college okonyara hago ituyo mwabo kwegose no bwanja ne bwarenge ebintu getebi hani bitari kwewerega kabuya bona bono ekiabwango gane giyakorega litukolia aramisi ase county ya Kisii ya Lijogo asomo mura aitete nyaruka na ne girlfriend ya ebintu ebingi yekogera biko baiga asenga keye bishop. Number 1 ngaki yabone yaberembe konyorenga umumura igagotema sana kuira umwana yani osomo subatu yo mokoyo musupport yo ende college ogutuma jibesa lakini alasa college yo ngana nakabwata monto iya muboro ngabona lende njenkora ngo gusukulikande njenkora ngotema mono tiango ntema ukolenda kwa nga monto ndo jire umuri guro bororo omoitire asenge njagara ngana o mamina charo kurasa kwa yasengenjo na nyene ko support asenjere muse na bagungamboro ya bere bono ndoje nga nyuma ya masoma ya ndoje ko banere tikani morusio na nje ndwa sengenjo nkonyo anda asara ege ndokenda baba saitani ingo tumekara basa baito asama tukamatambe ko yaranga omosoire na indo morasa cyo gwito modonga kirejana na bwateli bagalia yali gotaka gusiria kirikire kironge na kirecha tego koraso mondo tamayite ya okora ujaso mondo mata sengenja ina rora ake yo nyanga kwakorere amabento kende aburi baito ko bayiro mwana university ba okanga bana ba umwana ibano minchi ibano bera mondo manana beba ngomonto bado mwana oyigana muganeti mpaka nyuma ka kore school mpaka tole familia na muganeti asoko mohorokereria na komoraso omenye bwansi kwense lakini kero mwele watanga bana mwana wanana na university wana akiriro mwana anyora ngorusiro mwana sengencho ekyakete tikiraba omwana bado mnole moyo ikwante ko mwana oisona nyoko na nabaganeti amashauri ya muno moyiboli ko bakonya kero tokubatika nyora mwana yo chiro na kero mumorate matimugeto so mwesike alengerati ebintu ebingo mutwaye muntu tayo gabanera maingi kingi kimusumbwete kumbe sikindo mumura omwafactire senkoro yayo ngana mutebiri ntumbere gwe twanya ngakwe basike sikwesingwe ngenda bale amurabe ngenda nyata go itoria na nya kwerusirioro asenge njoboro lya bwata na mutebe osanganera ikone twaga matukale ro ngambe yago sanga none kero bwato boro na kwaro monta kirete lyoka na no monto mokwani tema ko maingi akirete gero mokonye omwere ni bwango ko bwa kumutiga bishop rekero tonete konya gukwana iga se bono ekero tonete nya gukwana iga nere buya ngagie bana batakiri gukwana rikya twarana mangana tali maya koba asi kibana bana mutegere ko bakwanira erinderende intoro rebinte yabana bagoitana kiarabone inenke gosarika bona bono moibori asakare ebona bagoche gotebare mwana no kure atamaitinga kibano ngotegete korenda bana tigante bento bwateli bali na sana omwiboli nayo mwiboli matangani ko rili mwano na tebe none keranyo mete bado bala se nkakyo bosae batara maigero yobogima kwenyoma yabo mbaga nte mwiboli so kwana abana abo tambe na ko baro kelyo bogima andasu wana kalere matuka etiro senku go matuka etire kero muranyo mere nabongi nago jomo ora mulendo ora muruge ora mugi bantu bakoruka nki bantu bakomenya bakoje kumugi mubekera magabu yabo matabana kwa bero komenya mini se yanga abana kwa gira chwitiri nabongi mukungu na bagonya ko musaja bona inu genda mwecha kiro lakini matukalero abaiboli muna nata ko mwana ikire college akole school ba mutikanire ikonga bawadiri bali nene sana ase community nabayigo abasani bawo nabengejo sana ko nabasarunga ekero molino mosani yachira kirete kwano ndakirete kiri tema ko manyiya ngia kirete konye gusinya tema gusisa abari be school yo admission yako konya tema gusisa monto kimuika agambe no rio maingi mbakonkia bwata kera kero ko kirote ba school nere na nese jinde omonde yewesikira nyumba teko soka isiko komuri injuto tare tata ko tare banyete ko tara yo ngabana wanse gutwara bokongo botakire akonyo kimuika bokongo bwajeta kibirenga lya konyo mental health anya ko konyo yo monto yo wena tanga kinyota nkonya bage batanyota cyo kwana nje kwene gule ngite ya igana bantu batakire baikwange bakwaniru kabisa pesa no manchu muri ndi steve twatakatura chuti abwesa turoje binde binya korekana ase rongo rwusikone rero twatakatura kwana omosani nabara kuro mwanji kirairere omosani twarade mdebi ntwarojena guru wigeri bantu bakubona omosani babeire abasani batali abaya kwa mauso monto cyo gutarira kwanya rukure no moryo ose okuru mugako ebintu rina obosani kiboika bishongo jara totaina ine omosani nairere abune nyomo yao esareke gomatakara iro moryo ose iro mugako igenyomo yasarekire bishop kyotogira nabona asinkwana yeito yabena simaroba yaboniga abasani abategere ko bana barabo abantu badabana abasana bako gere nyomo
yawe buneke osakure no murgi osakure mugaka ne mosani ne nyarekane abune nyomo yabande osa ahiro murgi osairo mugaka bumochi nganje somo sinini bishop nango kwa nganye ko no gosoma buya sana montaka kana abana makafiri ora kina meranganio 18 24 ekwarongo monto bwata basani abange niga kwerentere mechando ine merangani renga 18 24 merangani 18 24 ngekero monto bwata basani abange akwerentere mechando kulende naro masani bekene baigwana ine kubwa oyo mwabo na banyole ekero mnyoko nyomenta basani kwa mentere mechando tali bya kwa menta ine biblia odhe ina mariko ingara kinana ndo masani obwete no ino yomo bonerenda naro yo mutode naro yo masa basani obwate osikonyora Yuda Iskariote igaringe musani oyesu igaringe oyo me e cabinet ime nere omanyeto moroberio ngakiesa kuru nere abisa batumete achiko benda Yesu Kristo nga abasani mbareo bekene abasani mbareo bolimo na inde nto wato musani ora sola sengenjo yo bwanjani boyima bwato jasole ndo wato musani ora asole asinge material things musani ora mona asingenjo amanyete abimete abwate ndi bogete obwate buone raligerere igo musani kere biwoka taka banaye omusana le oro ore naye ngakime chando no musana le oro amona ekero kyumugati yani ngekero bwate mobuya uri kiremberemo ojana kanyangeka ero obuya bwaroje obuya ligerete bigo toreka agotama tayo omusana le oro amona asengenjile tali yawo ngakyo kumete biya nakyo kwane kasaba nekera gotana ngya kwiwa nga onera gotana fran na bana basimiwa bayiga nini lakini chinga kichiria ko chikura mbayo asengenjo baringe na asengenje lieta kwa bwate usachi basa kwa bwate omusana arubweri chibesa arubweri tano tata basa chao lakini abanaye omwelieta omusana roro kara manaye otamwa besa aitigata na nyanyo lieta liria position ile degree ile bwatanye twale bonga abasani baito to bwatera ro ikumenga omusani ngotanera igala nanja asengenje lieta igala nanja asengenje ngonda bwana igala nanja asengenje mechando yana igala nanja asengenjo ata tokora magendro ningi kumobgetase omusani ora manera mayebota mingi kedete omenya man egara kwa manyire onya komanya kolinde nyumba yao igwekero kwa manyire nabo komanya korende nyumba ya kwanye to komanya nabo rali bangono 20 na bakole bose abantu batangi masajo takali bijana mubere boli ngaki akonya kaleta nyako genda yata omochando basani kwanyoleta tikomeze ke bako bwaterete otherwise kwalako no mwana sasa komanya sengenjo chikora karo chialire mbali ko chasole ya mbako tacha kero bosani bwo bwate welire naona yo muralia abasani bali bagwanjete asengenjo gotangaza enga kidora arwa abasani bare bangaje sani ngo ndendi no jo bakwani korere TV ya baiweka basogeri kabisa ende so bachike hocha ekero ora tiga zyo ende biasara mbagocha mbago asengenje no weda sole fem igaro korrekan bana weda so igo mosani okagota na manya egase oja kongerera ndoli naye konye to komanya abana boji kwege na kwa enkoro yao barubunege nto bayete enkoro yabona mali obwate femeli obwate bayete sechinde amali ali obwate injiro umekanete injiro kwa job sole manager injiro le chief nini ekero gusuka kando kubege ne to bayete enkoro yao abana bogo moji mwao baje njimba mwao asenye tukwa maete ngo kwa batana Yudas igakuru Yesu oli banje kya na maite ngakya korara na kya koboka kyanje tekoli mato musano no gete kuru hoteli aboli wanga yagete ngunywala soda de itai kunyo kwa my fan kya na ko manyete ya ko maite mina ise maite ngaswendo ta ko beko ye ndaje nekoti oyo mugore ko ta ko beko amma ito musano yankyanje te igomba kanyomba na bako manya bona ba manyete number 2 omusani talibons batakero batebi obisabwa obisibwa Talibons. Sana ara ko matanga ke mukungwa banga wasarete. Ono agenda kwanera.
mungune roko endo makura chinkwano musacho aligana abone mejano ya zero bono ya bono bora ko mu ko mutuma ngajo kwani mukani mnuru masani ona mukana ko manyete na kugenda masani ona kena monte yakita konkoreka ono so sina kandagera useko kotole nerende mangana nda ki familia nerende ta ko mwenu mono ontegerera wono masani wako ana ngo mukanko mana nge ko nayo kala kokara amade ayo mukako sire te ko rangeni igaligana nga kinko twala njomoyo musani mukako yana mnako nyomba igawo tukamileke simba bwana kinko gerekire nje na suka kano bwana bwana mungu wansi kusiboka kwa moto malende watu mumozani bwana nairo osoko matebe bwana bako mungu sini ko matenga bwana sie gene nyina wanyi wete ni soka bwana singenjo tindo chiro mose tomete na tolale osina bakunguboka nyumba ingi musani anyole weakness ye family onyore siri ye family bwana nande weakness so bora uwe na kwa matomete okamwegena kino musani ojiri wabere Judas Iscariot bona anya kwa nga ikwa mwaona iko mato musoba tuli nga to mukwanana ngangale gojera ine tali agojera ine yao ngangale ko endele ni yae kwanya bisha mbya manje muri ya ndi Steve ono wedena ya toko kwana igorona ine irafiki yao nanyare go salie enyoma yao usakura mupenzio ira to kwanda akuru murugi usakuru mugako birwete na bisha banda to twara kabisa na ebu kunga ta yabereka na baba sani mbaroro lakini kro twara basani abange yare ngemerengani 1824 usu twara basani abange ko mayana ne jando ko mente iko mayana basani bali ko to mana ko nyomba iko na bara iko bisha boto te bera basani aba iko balende ko baro masani bweke no masani moteme ko manyo masani bwekene ngai kiara mana o mato masani bwekene ko manyo ko ne mechando ta yakotiga ekere bese ko borete tana ko gotiga basani mbara oro bana ekere bwate bese na boso ko junjuka basani baba ko manyo masani bwekene ekere okulira nara mana ekere ko sakana mana na ndo masani oyo ebinto ko na bianjete ko support ya mat no tutura basani ona ta ko support ya semeli mna bono bwato masani mangana ye ya medio kana warama naye lakini wamadenga watu machango mwana ngana sukuru awaden bwana to chande kete nainto wono ayo chande kete we oyo kumbe tali ngamasani ko tuwara matanga bantu bande bage asset kabisa paka bantu bande batiki tora bachia baje tokora naye era raira watanga ko riwa kulire ga no warama naye sutia banga bwana totale iko ngamasani oyiga o tako konya omasani wate bisebwao na kinamba 1 yaka wasongeza basani bane kwa sababu kero wata basani batano nara ko machikoranga umusani oyiga kongo mo bwisabwana abakolenda orusia soyo omonyeroyo oya monyere ne nyanga wa monyere asa basani wate kominyanga onjiroro kitwani nchiro asa basani banso kotako twaro musani mena wona gochungusa na kwa sabanya sai akwa basani bekene bali enkore ya kwegina bali omanyete ngaba na kinonsi nakeba oyibakate namananje lakini bisho mono mosani oyo yero ora kuru mupensio go somo anchio mosani oyo ingigera yire mpaka kure umpensio ose musubatio kama itena na yororo ingigera yire mpaka abono mosani oyo atake kubutore nyoma yao usako ire musubatio yo nande banda bamenya ingigera yire usa musaja musumo kunguna bakwera kwando musaja onde na amangana rabere na yangenyo sana amana mono obisi bwao no bosibole bwao nabiko kone obisi bwao no bosibole bwao musani ogachire nabako swando nyumba mwao yani ngono musani no jabono yoko mwali banga bona anga ndanjogo chike no mwana ragera bona njengora agenda ndaka nimbate ndoko kora agenda ragere musani obosibole buli kwamwa no nyomoka wana abo mazonga tonya hukumia bona ngende safari ko rali na njua timoka mwana nje timba timechano bona yana masani kum masani olio kwa mweli baka umusuba tusiboko so musajo siboka bana basani nende na ono bana basani bayime kum masani olio omanyiro obisi no bosibole kwa mweli na bawo kwa nyanya ko kole pya singenjo obosibole kwa mweli paka nyaro nyomba ikoto de obosibole no bobisi nebente benna sana bego itobo sana nyuma obotaka botara so emikera na umanda ko mbongwa singe botaka bwao musani pe ngana mocha na bwana na bakonyere ninje na ko sukari inje nyana ko bake chumbi ma ko tali kwenyara inje ngora kerege baka nyoma inje na bekero murango bwana musajol nere njua ngolende mungwara maene piaro no kindae na ingana yo mbwata sugina mangali ndure gatatu obotaka ningo jangia bole boyiko aso mukungu ko gotama sabo mukungu abange batate ko konyora saba kora yobia ase sejende ago kwani rubia sejende kende kelinga amano musaja ngo tamaro mukungu ya ngo tamaro aba saja bande batemera bakungu abange sana nege to kende kelinga asayo ne chinkwano cha nyumba ngo jangia chiro musani
kokoro musacha osomokao Ehe. enjiro mukungu akwererio musacha enjiro mungu akwererio musacha mo bako musacha nga kinyero musacha mno yega enjira gukwana mokaya enjira go no musacha be bagote bari mangana biya barabaya ukikora musacha yego muri gento kenda gatonya wato mungu sinde taikoro sindagira bwang oranga mokanya gete nanga njite mbiya go nsekera ne uyo mbwata nyomba kwa no sinda gerere gatiro uyo sibi yange yanere gatiro kuchinta gote mamusubata kankora go nsekera yonga nabonye kyara bosubole boli kwa bosubole boko seka kwa koletereire kyo mangana go kwa no bosubole no visa obobisi amo no kuru murango linga mo weakness ri yo musubati so musacho yacha kwanya no musubati kwa ndoki ochira kwa chikolinga nga mwirete nga musani yorete wasi kubwati juba ko okumeta no musani ngora usoma bisole kumbe ulitari nga musani alengo besa matana na teto ko tsinga musani mo bisa muyeno musani mo bisa no musani so olio kaete ko musani igaro mo biso aro mo bisa ekera wachire siko amangana